Mòru, felis dia, un i tur. Danki pa boso presensia. Sí, pa nos di KVK ta un honor awe di por firma un samenwerkingsovereenkomst, un akuerdo di kooperashon estrecho ku TCB. Esaki ta in lijn tambe ku e manera ku nos tin bin nobo di traha, kaminda afgelopen djaluna ku a pasa ei nos a anunsiá nos Centrum voor Ondernemerschap, kaminda nos ta bai traha mas estrecho ku diferente organisashon riba e isla. Anto esaki ta pas presis den nos tramin ku nos ta bai kuminsá kuné. E parti di e akademia ku nos ta bai traha huntu ku TCB ta algu un tiki inovativo. Dikon? Pasobra e enfoko lo no ta riba konsentrá riba e problema òf e challenge ku un kompania tini, pero muchu mas riba e enfoke di wak bo kliente, anto for di esei bo ta bai yega na un manera di aanpak. Mi no ta bai muchu mas den detayes, mi ta tene te akinan. Mi ta pasa pasa palabra pa mi voorzitter Janiro Valentin. Danki Far. Di mi parti tambe y namens di Camara di Comercio nos ta hopi contento y orguyoso di ta parti di e proyecto aki tambe. Cu manera nos director caba a bisa cu ta el lo bay bira un onderdeel tambe di e Centrum van Ondernemerschap cu nos a lansa djaluna cu a caba di pasa. Y den TCB semper nos tin un bon partner, dus nos ta contento di por team up e biaha aki cu TCB y pa nos tin un faceta mas den e cuadro aki. Y manera boso tur sa, nos ta para pa stimulacion di e mundo empresarial boneriano y cada biaha bo tin cu sigui dar un stap pa sigui bay dilanti y e meta ta di nos Centro di Ondernemerschap ta pa guia e empresario local di un manera integral. Dus esaki tambe ta lo duna un hopi bon contribucion na esey. Danki. Thank you. Y ke palabranan aki mi ta join bosnan mei mei. Esaki ta netamente tambe pa ilustra e fundeshi di loke turismo ta para p'e. Turismo na final di dia ta ekonomia, turismo ta e motor, un di e motornan mas grandi pa nos desaroyo ekonómiko na Boneiru. I turismo no por bai tampoko sin e mundu di entrepreneurship, e mundu di negoshi, e mundu di e empresarionan ku ta hasi posibel pa duna tur e servisionan i produktonan ku Boneiru ta ofresé fuera di e lokenan ku nos tin te kere komo ku Dios sigur a duna nos ku ta nos talentonan natural ku Isa tambe ta propoe di dje. I pa nos mami awe pa nos ta kontentu, nos no ta kere tampoko ku ta TCB por ehempel su so ta enkargá ku e ramo di turismo. E ta un kolaborashon di tur stakeholder i ta p'esei tambe awe nos ta mei mei ku dos persona importante di parti KVK ku nos por yega na un akuerdo ku ta bai krea eindelijk e fundeshi di e proyekto ku nos bai lansa den algun minüt. Dus pa ku no tuma mas tempu pa ku esaki mi ke pasa over nos por firma e akuerdo aki. E akuerdo aki ta netamente pa nos e fundeshi, e kumienso di un kolaborashon di loke ku nos ta hasi den futuro, kuminsando ku proyekto number uno ku ta e Tourism Innovation Project ku nos bai detaya mas di dje un djis aki.